Mendidik anak-anak itu kelipatan tujuh terus. 7 uleng umuru'na ko tampu'e, syukuran. 7 hari kelahiran, akikah. Iya ko de mudapi, tambai 7 ngesso, 14 hari. Iya ko de mopa mudapi, tambai 7 ngesso, berarti 21 hari. 7 taung umuru'na, suruh massempajang. Kenapa 7 tahun? Kenapa bukan 5? Coba. Kenapa selalu tujuh? Massempajangi tujuh anggota badan yang menyentuh, yang sujud. Dua pale lima, ciddi ulu, dua uttu, dua aje. Rakaat sholat 17 rakaat, di situ ada angka tujuh. Mattawapai te kapitu to macenne. Langit tujuh lapis, tanah juga tujuh susun. Dalam satu pekan, itu 7 hari. Kemudian orang sa'i juga tujuh. Coba. Magi ya angka tujuh ewe. Iyatu ampai tomatoatta riolo ko engka dina, nengka nomoro pitunna sitonra appa, pitu-pitu nasa indo dina i. De nasalai ka di ko engka moi. Manessani. Itu. Jadi, de to nasalai ko ko engka moi mutaro. Karena memang angka tujuh ini hal-hal yang luar biasa, Pak. Itu pilihan. 7 uleng umuru'na te, syukuran 7 bulanan. 7 ngesso jajinna akikaiwi. Iya ko de musempa, tambai 7 ngesso. Iya ko de musempa, tambai pipitu. 7 taung umuru'na suroi massempajang.